kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Selamat mengikuti. Ya Syekhona Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqni bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Dan kesimpulan, maka bermula yang paling jiôh hati daripada mencium. Ini beberapa makna hati yang takabur, yang ajib dengan sendirinya hati, gembira dengan amalnya dan ilmunya hati. Até manusia nyang paleng jiôh daripada peue nyang ka geupeugah dilikot. Ureuëng-ureuëng nyang na lam até gobnyan teukabô, ujub, na amalan mubacut, iéleumé mubacut, cukup geumbira tantang ka le that amal dan ilmu. Nyan jiôh that bék ilée trok bak deurajat aulia, wara, zahid, meubée hana meurumpok. Karena ditulak oleh sifat takabur dan ujub. Lagi gembira dengan ilmu dan amal nyang kana. Teuh cit até nyang tok dan bermula yang paling dekat hati kepadanya. Ini ma'ani itu nyang bicah até. Oh, geuduek sidroe geuh, weueh geuh. Han meurumpok sang deurajat nyan. Lagi nyang keutahuan hina jiwanya, geuthée droe hina di diri. Pakriban geuthée droe gobnyan hina? Akan sebagai thée droe apabila merasa hina dan phép hana merasai ia dengan kehinaan, sebagaimana barang hana dirasai oleh sidroe hamba dengan hina tatkala geupeumanyang droe ateuehnya hamba oleh maulanya. Maula le that makna, said, Allah, nabi, peumimpin. Inoe said nyang cocok. Said geuduek manyang deungon lamiet, na meurasa hina lamiet? Hana, wajar kan? Nyoe meunan cit, ureuëng nyoe bicah até dan geuthée droe gobnyan hina. Oh, watée trok keuhinaan bak peurasaan gobnyan, lam yahissa, hana teurasa hina. Lagée lamiet geupeumanyang droe lé said, peumanyang bak geuduek pih jeuet. Meunan cit até ureuëng nyang bicah até bunoe deungon Allah. Maka apabila hana merasai dengan kehinaan dan menyadari pula, hana sadar gobnyan ka hina. Pakon? Sebab hana pedulinya kepada kehinaan. Kon bangai. Bangai hana geuturi hina deungon mulia nyan laén lom. Nyoe gobnyan geuturi dan ka troh keuhinaan nyan, tapi hana peuduli gobnyan kareuna nyang peumanyang droe bunoe ureuëng bak posisi nyang sesuai, layak. Bal kana inda nafsihi akhas manzilatan, tetapi adalah di sisi dirinya seseorang paling reugée nisbah manzilah daripada bahwa melihat ia seluruh nok kehinaan itu hina pada haknya. Tetapi melihat ia dirinya di bawah demikian, sehingga jadilah tawadhu dengan secara tabiat itu sifat zatnya ada di sisi dirinya lebih reugée manzilah daripada bahwa melihat seluruh nok kehinaan hina pada dirinya. Ngon saboh keuhinaan gobnyan meurasai reughek daripada mandum nok keuhinaan datang. Saboh mantong ka seb, nyan geupeunafi cit nyan. Kareuna hana peuduli, adak mandum nok keuhinaan datang pih hana teurasa, kareuna hana iltifat, hana paduli keupada posisi gobnyan hina. Bahkan meulihat dirinya di bawah demikian, hana akhas. Meunyoe ka lagée nyan, sehingga jadilah tawadhu dengan secara tabiat sifat zatnya. Ureuëng meunyoe hana geurasa droe geuh hina, kareuna ureuëng nyang peumanyang droe deungon gobnyan layak dan wajar, timbullah sifat tawadhu, kon hina. Hina deungon tawadhu nyan beda, cipet, rasai ngon até. Di tanyoe hina nyan laén, tanyoe meureundah diri lah laén. Meureundah diri itu keumuliaan. Meunyoe hina, ya keuhinaan, peue teuma. Soe peugah kon? Hina keuhinaan, nah, ureuëng peugah kon. Meunyoe meureundah diri keumuliaan, sifeuet nyang gét dalam até. Nyoe hana peuduli keupada keuhinaan, bahkan tapeureulée seuluruh nok keuhinaan datang teutab remeh bak gobnyan mantong. Timbullah sifeuet nyang gét, yaitu meureundah diri. Maka bermula misal ini até nyang meusiké that nyan, diharapkan baginya bahwa mencium permulaan ini bèe. Permulaan ini bèe, bèe derajat aulia bunoe nyan, nyan kana meunyoe permulaan ini bèe, meunyoe basa Aceh peue? Lagée minyeuk wangi, jiôh that taduek. Na mubèe gadôh lé, na mubèe gadôh lé, meunyoe toe ngon kaca minyeuk wangi taduek, mubèe sabe. Nyang keumeunan. Nyan dum ka hana peuduli keupada keuhinaan, tapi barô mubèe mabadi. Maka jika hana geutanyoe peudapat misal ini até, dan dipadakkan akan geutanyoe misal ini bau, maka tidak sepatutnya bahwa dibuangkan, percaya dengan mungkin demikian bagi ahlinya. Nyoe atra nyang ka biasa lôn peugah. Tanyoe tapeureulée hana lom trok bak tingkat mubèe mabadi, iman lam até keu ureuëng nyang ka ahli keunan mungken. Nyan sagai. Tanyoe hana, tapi tameuiman keu ureuëng nyang ka ahli lam bidang nyan ka trok. Nyan ék sagai. Nyang bék jeuet geutanyoe keu ureuëng ingkar keumuliaan nyang na pada para aulia. Maka sibarangkasoe han sanggob bahwa ada ia sibarangkasoe itu siteungoh daripada aulia Allah, maka hendak adalah ia itu cinta bagi aulia Allah, beriman dengan mereka itu. Nyan makna beriman dengan mereka itu, tameuiman na ureuëng nyan, walau geutanyoe hana trok bak tingkat mangat nyan. Meunyoe ék tapeutheun lagée nyan, ka hana trok geutanyoe bak tingkat nyan, tameuiman keupada peurkataan ureuëng nyan, tateurimong hal ureuëng nyan nyang berbeda deungon geutanyoe, maka harap bahwa dihimpunkan seseorang nyang ka lagée nyan beserta siman nyang mencintai ia. Meunyoe na tacinta keu ureuëng nyan, geuhimpon uroe akhirat, soe-soe nyang cinta keu ureuëng nyang gét, óh geuron singoh, sajan ureuëng gét. Jeuet takheun makna geuron, yuhsyara, geuron dari kubur menuju padang mahsyar. Sikureueng-kureueng na di bawah tenda, tengok ka jeuet. Tenda ureuëng nyan. Tanyoe bak-bak geuniréng nyan. Ka jeuet cit. Meumandang tutong mata uroe sihah di ateueh ulée. Nyan nyang taharab. Na dalil? Ya, bék peugah-peugah mantong. Dan menjadi dalil bagi ini oleh barang yang diriwayatkan bahwa sungguh Isa alaihissalam berkata ia bagi Bani Israel, "Aina yambutus zar'u?" Di mana tumbuh tanaman? Jawab mereka itu, "Dalam tanah." Nyan pertanyaan, pat timoh tanaman lam tanah. Maka berkata Isa, "Dengan sebenarnya aku kata bagi kamu, tidak akan tumbuh hikmah kecuali dalam hati nyang miseul tanoh. Iho geuhue, tanaman timoh bak tanoh, hikmah pih han timoh, melainkan até nyang lagée tanoh. Bék até bata, nyan até nyan han timoh hikmah. Timbul hikmah dalam até nyang lagée tanoh. Tanoh le kandungan, nyan pulang bak ureuëng nyang na beuet ilmu pertanian. Ilôn hana lôn teupeue nan zat-zat nyang dikandong dalam tanoh, sehingga tatie bibit bisa tumbuh. Kon le that nyang hana tapula, peue antara laén. Peuték ék musang. Nan-nan jipeuték ék. Artinya, bak peuték nyang timoh dari karena jitoh ék lé musang. Hana pula. Timoh keudroe. Dumnan peumurahnya tanoh dengan zat yang dikandung oleh tanoh sanggup menumbuhkan biji-bijian. Boh rhot keudroe, boh tapula. Dan sungguh, sampai seseorang murid bagi wilayah Allah Ta'ala pada menuntut syarat-syaratnya wilayah dengan menghinakan diri sehingga sampai phép dan reugét. Nyan kan? Sidroe ureuëng cukup meuheuet geupeujeuet keu aulia. Bak geupeuna syarat-syarat nyang jeuet keu aulia nyan, sampai gobnyan beuseudia meuhinakan diri sihabéh-habéh phép dan reugét. Nyan dum sukar untuk diperoleh. Nyan hana trok nyan. Murid wilayah meuheuet mantong bagi wilayah, sehingga geupeuna syarat sampai hina dan phép. Han cit trok. Nyan beurarti kon tanoh, até, kareueng. Kareueng. Ateueh kareueng tatiek sineuk aneuk peuték han akan ti. Sehingga diriwayatkan, nyoe mungkin sebagai dalil payah that meurumpok, walaupun ka bersedia menghinakan diri untuk melengkapi syarat-syarat jadi auli. Bahwa sungguh Ibnul Karnabi, dan dianya Ibnul Karnabi itu guru Junaid Baghdadi. Da'ahu rajulun ila ta'amin salasa marratin. Geuajak makan tiga kali, summa kana yarudduhu. Kemudian ada ianya rajul. Ditolak ia rajul akannya Ibnul Karnabi. Summa yastad'i. Kemudian dihôi lom. Maka rujuk ia kepadanya sesudah demikian. Ha, berarti lhée geu diundang hana geutem. Kemudian hana iundang lé, kemudian iundang lom, geujak. Nyoe geutanyoe kon han lé. Hana iundang lé, han jak. Geutanyoe laju. Na undangan, na surat geukeubah, oh, hana jak. Surat geukeubah hana jak di geutanyoe. Hana meurumpok. Nyan dumbong mati. Adak 50 goe tatulak, tahôi lom, teutap lôn jak. Dan daripadanya Ibnul Karnabi lom, bahwa sungguhnya Ibnul Karnabi berkata, ia, lôn piôh pada satu tempat, maka lôn ketahui padanya tempat nyan dengan gét. Maka kengkeueng ateueh até lôn, phon geupike teumpat nyan gét. Óh lheueh nyan ka hana paih lam até geuh. Maka lôn tamong akan hammam dan lôn paleng keupada pakaian keubanggaan. Trok lam kama manoe nyan geukalon na pakaian ureuëng rayeuk pakai teutiek inan, maka lôn cu akannya pakaian dan lôn sôk akannya pakaian. Keumudian di ateueh nyan lôn sôk lom pakaian lôn nyang meutempe-tempe. Ka dua lapéh pakaian geucu ata gét di dalam, pakaian droe geuh nyang meutampai-tampai di ateueh nyan. Dan lôn teubiet, dan jadilah lôn, lôn jak bacut-bacut. Maka diluho oleh mereka itu akan lôn ka ilét. Maka meucabut oleh mereka itu akan bajée meutempe lôn, dan dicok lé mereka itu akan pakaian, dan ditampa oleh mereka itu akan lôn, dan dipeupeudeh oleh mereka itu akan lôn nisbah pukul. Maka jadilah lôn sesudah demikian Lôn tupue deungon pancuri dalam kama manoe, barô geuseudari gobnyan geucue pakaian gob bunoe. Fasakanat nafsi, meuteunteram teuk, hana beungéh, wajar gobnyan dianiaya lagée nyan karena geucue pakaian dalam kama manoe bunoe. Maka sedemikianlah ada mereka itu para aulia, geulatih diri mereka itu, sehingga geupeu-ikhlas mereka itu lé Allah daripada nazar kepada makhluk. Óh lheueh geulatih diri nyan hana terikat até lé deungon makhluk. Nyan trok bak tingkat nyan ék tatem nyoe. Ék tacue pakaian gob, taneuk kalon pakiban di ilanya teunteuk. Watée ka tupue geutanyoe pancuri. Beusiap lagée nyan. Kemudian daripada memperhatikan kepada diri sendiri, hon geupeugadôh nazar kepada makhluk, unian diri sendiri. Fa innal multafit ila nafsi mahjub. Karena ureuëng nyang mantong meukeureuléng kepada droe geuh terhijab daripada Allah. Dan dipeubimbang akannya dengan sendirinya oleh hijab baginya. Han trok bak tingkat kasyaf. Meunyoe meunan, hana di antara até sidroe-droe ureuëng dan antara Allah padub. Kemudiannya, meunyoe ka ék geupeugadôh, atra bunoe, bék na nazar kepada makhluk, bék na nazar kepada diri sendiri, karena ureuëng nyang mantong peduli kepada droe geuh nyan terhijab daripada Allah. Bimbang seseorang dengan dirinya sendiri, hijab. Maka hana lé meunyoe ureuëng nyang ka lagée nyan bunoe, nyang ka geulatih diri gobnyan sehingga geupeubeubaih lé Allah daripada nazar kepada makhluk dan diri sendiri, tidak ada antara hati dan antara Allah padub kemudiannya. Wa takhallulu hailin, hana lom seulang-seuling tukang padub. Makna jih hana ilôb-lôb lé. Meunyoe ka lheueh latih jiwa bunoe nyan gadôh lheueh hijab. Hana lé takhallul hail. Makna takhallul meujan-jan gadôh, meujan-jan trok lom, nyoe hana lé. Dan biasanya jiôh até syughluha bi ghairih au bi nafsih. Bimbang até dengan selainnya atau dengan dirinya. Nyang jeuet keu jiôh até deungon Allah, até bimbang ngon peue laén, ataupun até bimbang ngon droe-droe inan. Dan bermula yang paling rayeuk hijab itu bimbang dengan diri sendiri. Tanyoe pike that bimbang ngon ureuëng laén nyang rayeuk hijab, bimbang keudroe até. Karena kan sangat tapeunteng droe tanyoe daripada ureuëng laén. Jadi, 100% laju meualih até daripada Allah karena bimbang keudroe. Karena demikian diceritakan bahwa sungguh sidroe saksi yang rayeuk kadar daripada tokoh-tokoh ahli Bistam, Bistam nama tempat yang keunan geunisbah Abu Yazid. Tokoh-tokoh nyang rayeuk di nanggroe Bistam kana la yufariqu majlis Abu Yazid. Ada ianya syahid hana tom geupisah majlis Abu Yazid. Sabe geujak beuet. Ureuëng nyang rayeuk kadar daripada tokoh ahli Bistam hana geupre geujak beuet bak Abi Yazid. Maka berkata ianya syahid bagi Abi Yazid pada satu hari, boh uroe geuduek deungon Abu Yazid geupeugah, "Lôn seumeunjak 30 thon lôn puasa sithon." Kon 30 thon sithon geupuasa. Puasa sabe-sabe aju ban 30 thon. Hana lôn buka. Watée kheun puasa sithon kan na buka kan? Lheueh buka puasa lom. Nyang mudah-mudahan lagée nyan. Makna hana buka, hana tinggai. Hana tinggai meusiuroe. Dan ulôn ibadat malam hana lôn éh-éh. Nyan dum ka 30 thon geupuasa uroe, geuibadat malam, hana lôn peudapat dalam até lôn daripada ini ilmu nyang droeneuh seumeubeuet akan sesuatu. Lôn hana teupeh ngon atra lôn jak beuet-beuet bak droeneuh. Peue ka ilôn. Wa ana usaddiq bih wa uhibbu. Padahai lôn, lôn tasdek dengan ilmu droeneuh peugah dan ulôn cinta. Tapi perasaan lôn gohlom na ilôn. Maka jawab Abu Yazid, Dan jikalau kamu puasa 300 tahun, padub kali nyan? 10. 10 kali teuk. Dan gata ibadat malam-malamnya, han gata peudapat daripada ini ilmu ubé dhôi teureubang. Dhôi peue? Qala walima, bertanya, ngapain? Jawab Abu, karena kamu terhijab dengan diri kah? Bék ôk sagai. Bék ôk sagai teubang. Mantong.